Yo, to piosenka o miłości, tańcu i marzeniach. Wiem, że chcesz usłyszeć coś takiego. Ale żartowałem, to normalny kawałek. Od tego, od piosenek o tańcu, miłości i marzeniach. Chcemy się żygać. Chcesz mnie poznać lepiej niż ja znam siebie? To nierozsądne, bracie, bo kryję w sobie wiele rzeczy, z których nie zdaję sobie sprawy. Na razie wyrażam siebie na podkładzie. Chcesz mnie poznać lepiej niż ja znam siebie? To nierozsądne, bracie, bo kryję w sobie wiele rzeczy, z których nie zdaję sobie sprawy. Na razie wyrażam siebie na podkładzie. Paru ludzi stąd gra w zielone jak Shrek. Ja za to mam myśli przejrzyste tak jak śnieg. Co z tego, że często tłumiony alkoholem to nie boska komedia, więc wiem jak jest na dole. Przez to miotam się w różnych wydarzeniach. Jestem trochę jak keeper bez powonienia. Keeper, ale wiesz, nie w sensie bouncer, bo tylko na boisku stawałem na bramce. To nie straszne, a raczej zabawne typie, bo w pyskówkach i na boisku częściej byłem napastnikiem. Ofensywny styl, z tym stale się stykam i osobisty wstyd ich dalej dotyka. Mówię o tych, którzy weszli ze mną w konflikt. Są jak dzieci wojny, bo nigdy nie dorośli. Pojmij wnioski, jesteś jak przylegi widzew. Po prostu nie dorosłeś na tą ligę. Chcesz mnie poznać lepiej niż ja znam siebie? To nierozsądne, bracie, bo kryję w sobie wiele rzeczy, z których nie zdaję sobie sprawy. Na razie wyrażam siebie na podkładzie. Chcesz mnie poznać lepiej niż ja znam siebie? To nierozsądne, bracie, bo kryję w sobie wiele rzeczy, z których nie zdaję sobie sprawy. Na razie wyrażam siebie na podkładzie. To odlew moich myśli wyrażonych na kartce. Jestem kowalem losu czy bejem na klatce. Nie wiem, ty ocenisz, gdy wcisnę rekord, bo jak 3-6 do wszystkiego jest mi daleko. Jestem pomiędzy, ale nie jak tryb machiny, bo umiem zaskakiwać takie klawiny. Jestem zepsutym kołem zębatym systemu. Psuję rejestr, by nic nie było po staremu. Nie jestem agresywny, ja wolę mediację. To trudne, gdy częstuję kiczem na starcie. Nie liczę na wsparcie, częściej sam na siebie, by usłyszeć misja zakończona powodzeniem. A gdyby lepiej działał system DARE, to bym ten kicz już dawno wyplenił, bo cała popkultura to wszystko nie tak. Ten skrót woła o pomstę do nieba. Chcesz mnie poznać lepiej niż ja znam siebie? To nierozsądne, bracie, bo kryję w sobie wiele rzeczy, z których nie zdaję sobie sprawy. Na razie wyrażam siebie na podkładzie. Chcesz mnie poznać lepiej niż ja znam siebie? To nierozsądne, bracie, bo kryję w sobie wiele rzeczy, z których nie zdaję sobie sprawy. Na razie wyrażam siebie na podkładzie. Chcesz mnie